Ni ɛmɛ ci tuɔɔk ɛ kä wä thaak raan nɛ gua̱a̱k kurɛ kä kä Gambɛlɛ. Kɔn Nuääri diaal ti ti te kä Western world ti bakɔ ruacdɛ bi nɛy ɛ päl. Kɛ ɣöö cɛ ji̱th a ca jɛ ŋɔ̱ŋ. Cɛ ji̱th a ŋɔ̱ŋ, cɛ ji̱th a ŋɔ̱ŋ kä thilɛ gua̱a̱th wëë thi̱n. Kɛ ɣöö ŋuan ɛ ŋuan kɛ yɛ ɛn cia dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ ci yɛn ɛ occupy. Ciɛ jɛn ɛmɔ ci yɛn ɛ occupy lɛ wä dhɔrun. Yes, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lakin lia̱a̱ kulɛ li̱w kɛ yɛ ɛ määth inɔnɔ mɔ kɛ ɣöö ŋuan yɛn. Ŋäc ba̱r ri jɛ wä banɛ nɛ diɔ̱k ɛ naŋnɛ, banɛ nɛ ŋuan ɛ naŋnɛ, banɛ ci kɛn ɛ bi ŋa̱l ŋa̱c inɔ aŋ diɛl yikɛ ŋɔaŋ. Ci kɔn ŋɔaŋ ɛ la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö lia̱a̱dun ci nɛy lat kɛ gua̱a̱th bɛr kä thilɛ mi lorɔ. Ci nɛy lat kɛ gua̱a̱th bɛr kä thilɛ mi lorɔ. Ɛ nɛmɛ bɛ ca̱a̱ni kɛ wut kɛ riet wut kɛ mi la cɔal kɛ Kulaŋ Ta̱t. Kɛ ɣöö Kulaŋ Ta̱t cɛ duɔl cäp dhɔriɛn ro̱l po̱w. Duɔ̱ɔ̱p la bëë kɛ rɛy ɣɔɔkɛ, duɔ̱ɔ̱p la bëë kɛ rɛy ɣɔɔkɛ inɔ, inɔ. Bëë thieendi, bëë, amina, bëë rɛy laak, bëë ro̱l la cɔal kɛ Gawäär inɔ. Ba ben rɛn a dhɔr Kulaŋ, kɛ ɣöö Kulaŋ a thiaŋ. Ro̱l po̱w a thiaŋ. Ɛ ya. A wanɛ mi la jɛ ben a thiec jɛ duɔ̱ɔ̱p ni ciaŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r gat ta̱t duɔ̱ɔ̱p la wee dhɔl laak la wee di. Ɛ kua kac piny a wanɛ mɛ a thok kek a guɔmɛ. Wa guɔ wä di yɛn ɛ. Gat ta̱t ɛn duɔ̱ɔ̱r dhɔl duɔ̱ɔ̱p a wä kɛ a yiö tëëd ɛ kua kac piny a thok kek a wanɛ. Cɛ Kulaŋ Ta̱t cɛ ji̱th a ŋɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ däär kɛl mi cärä kɛ ŋa̱t ɛ cuɛ yuël ɛ tuap wä ma kärä te i̱ ben bä. Ɛ yɛn kulɛ kä nyuur luaak bia go̱r kä yɛ Kulaŋ a nhɔk. Ɛ yɛn ɛ yɛ gat ta̱t duɔ̱ɔ̱p ɛ wä kä lak dawenä. Ɛ yɛ liɛl lun puɔk kä ga, ɛ yɛ liɛl lun puɔk ji̱ pany ga. Ɛ yɛ liɛl lun puɔk, ɛŋɛ lɛr yɛ mɔ ɛn dup ila ɛ ben a da̱a̱ dhɔrɛ. Bɛ Gawäär bɛ laar. Bi ŋä bɛ thiec yɛ wä ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ wä Gawäär ɛ wee di. Ɛ mëë jiɛn kɛ liɛl wä Gawäär ci ŋäc ɛn duɔ̱ɔ̱p. Kä mëë jiɛn kɛ liɛl wä pɛ ɛ rɛy laak ci ŋäc. Mɛ bɛ thiec yɛ. Ɛ? Ram ɛ yɛ la̱r yɛ mɛ yɛn Gawäär kɛ la̱a̱kni. A ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ la ɛ ben a da̱a̱ dhɔr Kulaŋ Ta̱t rɛy thiee rɛ wanɛ. Kuɛ luɔt ɛ wɛ yɔr piny a liɛl ŋa̱c. A jɔt ji̱ rɛ kɛ nɛmɛ. Kumɛ Gambɛlɛ la yɛn a ruac kɛ ciötdɛ mɔnɛ nɛ i̱ kumɛ Gambɛlɛ thilɛ mi lätdɛ, kumɛ Gambɛlɛ thilɛ mi lätdɛ. Yes, kumɛ Gambɛlɛ thilɛ mi bɛ la̱t. Thilɛ mi bɛ la̱t. I̱ bɛr i̱ ca na näk, i̱ bɛr i̱ ca na näk. Näk duun kɛ ɣöö ci bɛr na näk, ci bɛr na näk. Cɔk kɛ ŋɔ̱ŋ. I̱ pɛ cɔl kɔn gaatkun te raar cɔk kɛ ŋɔ̱ŋ. Bɛ nɛy kua̱r liɛŋ ni jɛ ca nuäär näk cɛ thuɔ̱k. Cu wä bakɛ ruac kɛ different kind of location dee yɛn ŋuak la̱t kɛ kɛ, kä cɛ rɔɔdɛ lot. No, gaarɛ. Gaarɛ, we are sick tired, gaarɛ. Ci nɛy ŋuaŋ gaarɛ, ci nɛy ɛ bi la̱t gaarɛ. Kɛ ɣöö ŋuandun ca ŋuan kuan kä Gambɛlɛ. Ɛ? Ŋuandun ca ŋuan kuan. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti diaal rual i̱ ciaŋ. Ca mɛ lɛl kɛ wäär ɛ bɛr ɔ ci kɛn ɛ lät. Ca mɛ lɛl kɛ wäär ɛ bɛr ɔ ci kɛn ɛ lät. Kulɛ ben ɛ rual i̱ yɛn kä social media. I̱ wiaa lɛl nɛmɛ bi nɛy ku ben tuɔɔk kɔn ji̱ raar i̱ yɔɔ. Ayee, duŋ bɛr ɛmɛ yɛn a ŋɔŋ. Nɔmɔ jɛn dee nɛy ben ɛ lat ni jɛn i̱ ciaŋ ɛ gaar ciɛ maar i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ Gambɛlɛ mi dhɔrun mi ŋäc yɛn ɛ puc ɛ ɣöö cia nɛy diaal cia kä double digit. Ɛ? Cia nɛy diaal cia kä double digit. Rul Gambɛl. Kä jɛ ruacdun ɛn ɛmɛ kä social media. Gal ɛŋu yɛ duŋ ben a ŋɔŋ nɛ. Cä yɛ jiök cä ŋa̱dan kumɛ mɛ te wä muɔt thi̱n ɔ kɛ nɛ thäŋ kuec jɔrɔm. Dämandan ni thäŋ kuec jɔrɔm. Kuääran ni thäŋ kuec jɔrɔm. For your information. Cä yɛ dee jiök i̱ wiaa kɛ wiaa nyieenyɛ kɛ bɛr cɔ kɔr ŋuɔk. No. Ɛ deputy governor. Ce̱tkɛ mɔ ci wut mi la cɔal kɛ wä muɔt ɔ cɛ bɛr dee jiök i̱ kap ɛ ko̱o̱r ɛ jɔt. Ko̱o̱r tämɛ la kɔn ɛ wiaa cɛ wä muɔt. Okay, wä muɔt mi ruacɛ kɛ ciɛ mani lulut, ɛ ruacɛ ciɛ mani lulut. Kɛn ɛ bɛ lar nhiam nath a kɔn ci wä muɔt bɛl. Cä kuɛ bi wut la cɔal kɛ thäk kuec dɔrɔ mɛ. Mi ŋa̱cɛ ni jɛ piny ɛ wä yɛn nueeri di yɛn te lulut. Ɛŋu bi kɔn ɛ bɛl thäk kuec ɔ. Kɛ wä the 89% kɛn ɛ jɛ nak nak kɛ lulut kɛ wäär. Okay. Nath in di̱i̱t in da̱a̱n ɛ te kä Gambɛlɛ ŋuan ɛ te yɛ. Dee yɛn yieen ɛ kap yɛn ko̱r. Kuɔn kɛnɛ thatuuni kɛ ker ker cikɛ dee kuɔt. Kä wanɛ ma dee cu no̱o̱n federal. Lulu dee lɛl kɛ bɛr kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu cia lɛt ɔ ruac kä ɣöö ca yɛ näk ɛ bɛr cɔk kɛ ŋɔ̱ŋ. Ciɛ ɣän wut ɛmɛ mɛ yal i̱ ci bi rɔɔn bi ɣän kua̱r liŋ ni jɛ ca nuäärä ŋuan näk, ca nuäärä diɔ̱k näk, ca nuäärä dhiec näk. Ci ɣöö bä tam ni lɛ wɛth kɛ jɛ ni ciaŋ. Kɛ ɣöö kanɛ lɛ mi liɛŋ ɛ dämɛ ɛ cäŋ cä bi la bä lat bä yɔk kä social media. Ɛ duɔr i̱ a bɛr ŋuan näk ɛn thiaŋ kä mi la cɔl kɛ a buɔpɛ. Ayo tëë ti ca wa ya diɔ̱k nyɔk ɛ näk bä jɔɔc ya kat. Ɛ yɛn a wur ɛ ya liɛl yɛn tëëkɛ di yɛ bä rɔɔd lɔk te dhɔk ni kɛn wi̱i̱ caar kä jɔmɔ ci tuɔɔk. Ɛ yɛn A wanɛ mɔn ba yol lat jɔl lat ɛmɔ cɛ thuɔ̱k. Ca Nuäär kɛl näk. Ca Nuäär rɛw näk ayo. Ca Nuäär diɔ̱k näk. Ca bath ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca kɛn bi nɛy bi lat i̱ kɛ rɔ ɣɔn bɛ rɔni. No. Wä cuɔ̱m mɛ naŋ nɛy a raar a jɛn guic nɛy a mɔ ɣöö derɛ tɛmɛ lɔk yiër. Kɛ ɣöö wa ciɛ kueth cikɛ kui̱ jakädiɛn kap raar a raar ŋa̱l a lɔk yiër. Ɛ Gaa-jaak kä ti ji̱ di nam mi di̱i̱t mi gaŋ a thi̱n keethu. A banɛ pal kɛ kui̱ nyuɔn bany. Ba Kuoth läŋ kɛ ɣöö tëk nyuɔn bany. Ɛ duŋ mi yɛ nyuɔn bany. Gambɛlä diaam a ti ji̱ ca liɛl yɛn bä kɛ dɔw mi juuth giɛw. Gaa-jaak kä tɔ ji̱ di nam mi di̱i̱t mi gaŋ a thi̱n keethu mi kɛ kɛn kɔn Gaa-jaak tiɛŋ a jɛ. Ɛn ci bi rɔn. Mi kɛ kɛn kɔn Gaa-jaak tiɛŋ a jɛ. Mi kɛ kɛn kɔn Gaa-jaak of 1980, of 1970, of 1960. Gaa-jaak kä tɔ ji̱ dee na mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö gaŋ ni mi di̱i̱t thi̱n kɛ thuk. Yi täŋ dee kɛn liɛl liɛl dan mɛ yɛl ni ŋa̱t. Yi täŋ dee dee kɛn. Kä Gaa-jaak. Bi kɛn a dee kɛ yi täŋ a jɛn ku ba ŋi̱i̱c rat ala lar ɣɔr ɛnɛ. Gaa-jaak kä tɔ ji̱ dee na mi di̱i̱t mi gaŋ a thi̱n kɛ thuk. Dee kɛn dee yi täŋ. Ku nyuɔn ba̱ny lɛ gaŋ ni kɛ thi̱n. Mi kɛ kɛn Gaa-jaak tëë ŋa̱cä. Tëë ci bär lesson kɛ 70. Tëë ci bär lesson kɛ 80. Ɛ ci täämɛ ci mi̱eth ce̱tkɛ nyier puɔ̱n ma kuëë go̱o̱rkɛ ni mi camkɛ. Ca lia̱a̱ na dhakä mi camkɛ ci generation cɛ change. Ni ɛ kɔn ɛ tämɛ ci duŋdan dia̱a̱ muɔ̱ŋ amɛth. Thiaŋ a wa tëëkɛ bär ti ci lɔk wa yɔ lɔk ci ɣöö mi la yuɔl kɛ go̱ŋ ɣöö ri̱k ɛn a rɛ̈t piny lɔk lɔk wa tekɛ cul buɔ̱ny buɔ̱ny ni yɛ ɣöö diɛɛr ɛ mac wala ya kec wa rɔk ɛ cɛ kuac ɛ kuan ɛ käk mɛth ɛ yɛl mi lo̱o̱m tëë ri kɔŋ ɛ mal yɛn ɛ tëë ri ndo a wur ɛ wur ɛn ɛ liɛl yɛn nyuɔ̱th mi nyɛr kɛ nyar puɔ̱n wa kuɛ thiaŋ a yɛ tɔ̱. Ci thilɛ bä däk kɛn a bä ŋuan ta lɔk yiëë ɛ kuɛ päl jɔk kä thok cu lɛ wä. Bä yiëë nhɔk yɔt kä gua̱a̱c jac tɔrɔ gɔl. I mean, gua̱a̱c jac nyɛ gɔl ma yiëë ma tëëdiɛn a wurɛ ŋu. Tëëdi ji̱ ja̱ thiaŋ a jɔk ma kuac luth cuɔr ma jɛ nɛy kɛ ja̱ lɔk yiëë ɛ wi̱i̱ kɛ. Bä cɛ jɛn ɛmɔ. Yɔ ba lɛ wä rɛl a yiëë ɛ duɔ̱ɔ̱r tëë wa tëë ti ji̱ lɛ wä kɛ jɛn jɔk. Kɛ jɛn jɔk wä la cɔal kɛ ma kɔn ɛmɔ a wa. Wä ci ciɛɛr ɛ aŋa ya̱a̱r a ŋap ca a ŋap ca a ŋap ɛɛr. Mi luni wa yɔk a wä ba wä thiaŋ a ba lil yɛn wä yɔr yiër bi wä wä lɔk. Here we go. Those are the stuff that I want to hear. And instead of hearing ca Nuɔ̱ɔ̱r kɛl näk, ca Nuɔ̱ɔ̱r rɛw näk, ayo, tha̱a̱ŋ kuec jɔ̱ɔ̱rɔm, ɛŋu la riɛk dämɔ? No. Nothing wrong with tha̱a̱ŋ kuec jɔ̱ɔ̱rɔm. Something wrong with you, you mother sucker. Ŋuɛ̈tni ti buɔ̱m buɔ̱m ti ce̱tkɛ ŋuɛ̈tni ti kɔn. Ti ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ wä Gambɛl ɛmɔ ɛ dhɔriɛn, ɛ ciëndiɛn, ɛ mundiɛn. Ciɛ mun nɛnɛ la cual kɛ bɛr kärɔɔdiɛn. Ɛ mun nɛnɛ ti five tribe. Wi̱c jaŋani, Nuɔ̱ɔ̱ri, bär kɛ tribe da̱rä ti ɛ dhuak kɛn ɛmɛ la cual ɛ kɔth ɛ kɔth ɛ wal ŋuɛ̈t arɛ ni ɛ diaal. Ɛl mëë kuɛ ciöör kɛn ɛ ciöör del del. Wut Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn tekɛ occupation. The occupation ɛ da̱a̱n ɛ cia lat kä region. Ɛ ciëndun. Gat dee cieŋ dee raa ciëndun. Kä ruacni yɛn ce̱tkɛ män gat. Dee cieŋ dee raa ciëndun gat kä ruacni yɛn ce̱tkɛ män. Ayö, ayö, ayö. Occupation ɛ cia lat ɛ ɣöö cia bär nyuɔ̱th mi ce̱tkɛ nyɛr pua̱t ma kuëë kɛ popularity. Gat dee macdun dee raa yiëë. Ɛ bɛ cu thil nɛ diɔ̱k kɛ nɛ ŋuan tɔ lɔk yiër kɛ piny. Ɛŋu lɛ la lɔk ni, ɛŋu la lɔk ni gat Nuäärä mɔ? Kɛ yɛn bi̱th, kɛ yɛn bi̱th rɛy luaak Kuɔth, ku yɛn dholi ŋuɛ̈tni, ku yɛn kɛ gaŋ rɛy luaak Kuɔth. Guicɛ, ɛ rɛm ilɛl yɛ riɛŋ kä mac wut, kakä mac wut ɛn a pa̱ny, ɛ yɛn. Ci mëë yɛ yo̱ liɛŋ pan ɛ wa tëëkɛ gɔl mi rɔɔdɛ wä jiäk ka̱ny mac wut, ɛ wa camɛ kua̱a̱cni, camɛ dikɛni, ba wä lɛ ŋa̱cdi. Ɛn nɛmɛn ba lɛ naŋ ni mal kä mac wut. Ɛ, a mal naŋ kä mac wut ɔ. Tëë dhol mi tɔt mi jɛ ruac thiaŋ jɛ wee yɛn. Oo, tharkɛ mɛn wula däk kɛ mɛn, tharkɛ mɛn la däk kɛ liɛl män America gula jɛ kɛ mɛ. Tëë dhol mi tɔt mi jɛ ruac thiaŋ. Ɛ jɛn tharkɛ mɛn la däk kɛ mɛn America la däk kɛ liɛl yɛn kä cɔwkiɛn jɛ nɛ. Lɛ liɛl yɛn ɛ jiɛn ɛ kän kän cɔwkiɛn la lɛr kä Australia. Wä na kä youth malä. Lɛ kɛn ɛ jiɛn kä Europe ɛ kän liɛl yɛn cɔwkiɛn la lɛr. Wä na kä youth malä. Lɛ liɛl yɛn ɛ jiɛn kä United States kän kän cɔwkiɛn la lär. Wä na kä youth malä. Lɛ liɛl yɛn ɛ jiɛn kä Canada. A dhol mi lɔk tiet bä kuäk nyɔm mi ce̱tkɛ nyɔt kuat ma kuäk kä nööm yi̱n gat kä tɔŋ yel yɛm. Cɛ lac kä nyan i̱ yɛn yɔr nyɛ wäär ban jal pay dhɔk. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Duŋ bɛrɛ mɛ caŋ ŋɔŋ. Ciɛ ɣän bɛ rɔɔn. I will be number one person that talking about cä rɔɔdä mi nyɔk kɛ ruac kɛ jɛ. Bä rɔɔdä nyɔk kɛ ruac kɛ jɛ. Ɛ cɛ te tɔ̱tɔ̱t ti cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan kiɛ bärɔw kiɛ bädäk. Ɛ yɛn. Bä kulɛ ben tuar, bä kulɛ ben tuar. Ɛ yɛn. I̱ Gaa-jaak te ji̱ dee na mi di̱i̱t. Ko̱ jɛ tuar bä kɔn kɛn kɛ nhiam. Cäŋ ɛ yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ te ti ci lɔk kɛ thäk cikɛ cuɔp ni kɛ jiäk mëër. Cikɛ com ni kɛ kɔc luath thua̱a̱n. Bikɛ wä jal kɛ jɔk Golden County nɛnɛ ɛ yɛn lɔkɔ kɛn kua̱r wä tɛ̈t ɔ ɛ yɛn. A wanɛ mɔ bä wulɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ bä wä hee hee. Ciɛŋ gɔ̱a̱rä ni Gaa-jaak. Gaa-jaak ɛ tɔ̱ ji̱ den a mi di̱i̱t mi gaŋ. Tuarɛ mɔ bä kɛt kɛɛliw a bä thuk. Okay. A tämɛ te ni ɣöö nɛnɛ i̱ bär a tɔ̱ ji̱ diɛn a mi di̱t kä Gambɛlɛ. Kɛ wi̱c mi la wetdun. Wi̱c mi ti yɛn kɛ 95%, 95% population. Kä kɛn puɔ̱ɔ̱r tuaar ti kɔ̱kiɛn a ti lä yɛn kɛ. Amäni a buɔ̱pä dee yɛ liɛl yɛn juɔc thi̱n. Amäni a Panyɔdɔ dee yɛ liɛl yɛn juɔc thi̱n. Yakat a dee yɛ liɛl yɛn juɔc thi̱n. Inɔ ɛ Kuɔlɛ, ɛ whatever, ɛ piny Muɔ, ɛ piny Marɛ, ɛ piny Lawɛ, ɛ piny whatever, ɛ ci Nuɛɛr ben. I don't give a shit what the name is. Dee yɛn kɛ juɔc thi̱n kɛ ɣöö you are number one kä Ethiopia. Kä region Gambɛl Nuääri kɛ number one. Cäŋ ni ma thuɔ̱k kɛ yɛ lɛm lɛmɛ duŋ kɛ yɛ la bɛr a näk duŋ kɛ yɛ duŋ kɛ kɛn yɛ la bɛr a näk kɛ näk ɛmɛ. Näk ɛn tuɔk yɛ näk yɛ ni kɛ 1990 ɛ näk kɛ yɛ ni kɛ 1990. Duŋ kɛ yɛ la bɛr a näk kɛ näk ɛmɛ bɛr yɛ kɛn kɛ yɛn ciɛ yɛ luɔ̱ni jɔk ilɛ. A wa̱a̱ni jɔk ilɛ. Bia ma̱a̱ raar kɛ yɛn bär gilɛ. A wa̱a̱ni jɔk ilɛ. Bi liɛl wun ma̱a̱ raar a wänä jɔk ilɛ. Ciɛ cikɛ wänä jɔk ilɛ. Ɛ ciɛ cia liɛl yɛn nyɔk kɛ guuri jɔk ilɛ. Duŋ kɛ yɛn la bär a näk a lɛm lɛm inɔnɔ tɔni ni kɛ 1990. But kɛ wä nakä ni wä nuɔ̱ɔ̱rä lɛm lɛm inɔ lɔk ni wä nuɔ̱ɔ̱rä yiër lɔk ni wä nuɔ̱ɔ̱rä yiër. Kä thilɛ mi lɛt yɛn. Ayo, kumɛ Gambɛl cɛ nɛmɛ lɛl nɛnɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. No, kumɛ Gambɛl will never do anything because kɛn kɛn kɛ nɛn a ɣöö kɛn kuram bär lat te lat kɛ bär tɔ i̱ wa ram a juɔc raar kɛ no. Wiaa lulut. I̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ bɛ te mät mät nyali thɛ bɛ te mät mät. I̱ tëëkɛ mit te mit mit cuɔl dääŋ bɛ te mit mit gat kuäth dhirikä. I̱ tëë mi te yil yil den tut yil yil yil. Tëëkɛ mi lɔk yiër cät ti kɛ bar nyamaar i̱ waŋdɛ te bet bet. Ɛ waŋdɛ te bet bet kɛ guec wut kɛ mɛ, mother sucker Nuääri ya. Yes, ɛ jɛn ruacdɛ nɔmɔ. Ɣän puɔ̱nydɛ cɔl ruɔdɛ bi nyɔk ruac ayo. Ɛŋu yil ya ciɛ maari ku bɛc ɛ bɛc inɛnɛ ma lo̱o̱. Ayo, ayo, ayo. No, I will not do it again. Bi tuarɛ ɣän one day. Cä ŋa̱c ci 17 kɛn 18 kɛ kuɔr kɛ 15. Cukɛ lɔk yiër kɛ one week kɛɛliw. Rɛt kɛn yakat a piny. Rɛt kɛn piny mal a piny. Rɛt kɛn piny mɔ piny. Rɛt kɛn mi la yal ɣä ma kuac luth cuɔr piny. Ɛ yɛn lɔk ni yɛn, lɔk ni yɛn, lɔk ni yɛn. Bakɛ wä käm ni kɛ jiɛk mëë. Ɛ bi bɛr ciɛ waŋ ni kɔn bikɛ kulɛ wä ga̱a̱c bɛ kɛn kɛ wä lät yiër ni. Uu, ŋuinyɛ kɛ ŋuinyɛ aŋɔth ɛ tiɛr mɛny kuar. Aŋa la ja la rɔ la Nuäär la ja näk. Nuäär kui̱ jiɛɛr amɛ jiɛk jiɛk. Nuäär ciɛk ɛ riɛ Nuäär. Nuäär biɛ näk, biɛ näk, biɛ näk. Lac, lac, lac kui̱ jiɛɛr jathin. Wuuy, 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 wuuy. Nyiɛ bɛr wä pen ɔ. Nyiɛ bɛr wä pen ɔ bɛ lɔk ɛ lɔk mi diɛ lɔŋ. Wä wut mi yal, wut mi la cual kɛ taŋ giɛc ɛ mëë ca näk ɛ Riɛk Macar. Cɛ lar nɛnɛ mëë ca Nuäär näk. Mëë ca Nuäär näk. Kɛ jɛ 1986 ɛmɔ ɛ gar kɛ nɛy. Ca Nyanya Two ca jɛ näk. Tɛ̈t kɛn kɛn ji̱ Nyanya Two jiök ji̱ SPLA ka dee wec. Ciɛ jɛ nɔmɔ. A wanɛ mɛn ku ji̱ Nyanya Two la kac raar ala ɣöö lɛl kɛ la wä kui̱ yiër kä Abɔŋ. Cu ji̱ SPLA dunia kɛ raar cua na nak yiër. Mëë wä taŋ gi̱i̱n jɛ mëë wa wä liŋ a cuɔɔr a ŋa̱t a kɔaŋ col kä wän kuël. Kɔaŋ a ca nɛy nak piny. Tɛ̈t kɛn kɛn nɛy jiök i̱ tëëk a ji̱ SPLA tɔ̱tɔ̱ wi̱c gul na tɔ̱tɔ̱ wec. Kulɛ wee ba ŋu lɛl. Go̱o̱rɛ wee bä tɛ̈t liŋ ni kɛ tɛ̈t jiaath. Ɔ kä ca jɛn a ji̱ dhiɛɛdɛ. Cuɛ nöŋ gär wec kuɛny. Cuɛ nöŋ kɔaŋ a bol, cuɛ nöŋ bol kɔaŋ. I̱. Mëë wa wä nyuɔ̱th tɛ̈t. Mɛ ca wee i̱ ŋakä kä raar bɛ wee muɔc rɔ kɛ ɣööni. Nööŋä kä yɛ. Cua tɛ̈t näk kɛ jɛn yet thiek ɛmɔ cua kɛ näk kɛ näk ɛ Lual ɛ kɛn raal ɛ näk kɛn ɛ Nyar Puɔ̱t Makuɛn. Mëë ca kɛ ku thuk ɛ näk cu kɛ cua wee di, ci taŋ gi̱ny ɛ ku wee mi cia kɛ thuk ɛ näk ɛ kɛ lath. Kuanɛ kɛ deth yiër ma ka la wä dak. Ma ka la wä dak kuakɛ deth yiër cu na cu tekɛ juɔk dek ɛ kä yɛ. Wakɛ lor raar näk ɛ näk diaal. Wakɛ lor raar näk ɛ ŋuɛny a ŋuɛny. Wakɛ lor yuakɛ deth yiër, yuakɛ deth yiër, yuakɛ deth yiër, yuakɛ deth yiër. Hii hii. Mëë ku wut tɛt ɛ la lɔk tëë gaar, tëë kɛ gaar ɛ buɔ̱ny buɔ̱ny ni yɛn ɣöö kur. Tëë gaar ɛ buɔ̱ny buɔ̱ny lɔkɛ i̱ culɛ ben wä lak ni raar ku rɛy luaak buɔ̱ɔ̱c rɔ la yor i̱ yiër ben cu rat bɛ käp aa ciɛk. Ma kal cuɛ dak thɛr a mi thi̱n. Lɔk ni jɛn, lɔk ni jɛn. A jɛn bi tuɔɔkä. Cäŋ ɛn biakä jal lɔk ala kuɔr, ala kuɔr, ala ku da̱rɛ. Ala wä bit yɛn kɛ biɛtdun lɔk ni raar. Bit yɛn kɛ biɛtdun. Bit yɛn kɛ biɛtdun. A cia tɔk a rap rap. Ɛn. Gaa-jaak kä te ji̱ diet a mi di̱i̱t mi gaŋ a thi̱n gee dhuuk. A banɛ pal kɛ kui̱ Gaa-jaak. Banɛ pal kɛ kui̱ Gaa-jaak ga̱r in kɛ ɣöö Gaa-jaak ɛ tin. Dee kɛ na dɔk hi̱ hi̱ ɛ yɛɛr. Bɛ rɛ kɛ kɛn go̱o̱r bä la jɛ kɛ thok na. Kɛ thok rɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ.